Thuigeamar go raibh mar an size chunker a dhéanamh an sport agus kind of size role models like na post yoga agus na chalíní agus na bucla yoga. Mar I guess bhí sin an asnamh or in raibh óg ní raibh mar an household names ann in sport in aon sport seachas Danny O'Sullivan agus inis tá an difricht all bhór ann tá si an Katie McCabe, Lua, Katie Taylor, Leona Maguire, Dini mar sin, so taréis na blianta harú all bhór déanta going agus I think Thuigeamar go raibh deis oring an scéal athscríobh islí. Cinnte gach uile bhliain bhí mar ag rudí breise a dhéanamh rudí peánaí de friúla just chun a bheith chun an caighdeán a cumad ard agus chun a bheith beagán níos fearr ná an bliain raibh. I gcónaí bhí sig iarraidh beagán níos mó mé héanaí bhí sig tuig mé go raibh orm anna cuid dhéanamh fisiciúlachta de níor sé níor mé aclaí go nádúra. So chuig mé go dtíon gym mé héin agus rinne mé iarachta a bheith níos fearr ag rith agus rudí mar sin. Agus ag kickáil chuig mé amach ag tréáil mé héin. Agus bhain mé tanabas agus chunig mé na buntáistí a bhí buinte lei sin. Agus cosú leis an fearr bhí mé héin ag iarraidh a bheith beáin níos fearr agus feabhas a dhéanamh bliain í glín. Bhí mar anna dóiríar faoi an mar imóí Thuigeamar go raibh oring anna cuid dhéanamh agus le conaic mar é sin or bhí gábhís chuig bhíos é crocatíbal le sé Tom Kenny agus bhí sé cóprofisiúnta mar imróir ag imirt lena fearr agus Seán ó go hadbín agus rinne sé sin tionchar oring agus orm nuair fecinn tú catáid teastáil agus an níor chur na laidisteach agus cabhairh sé sin go mór ling. Cinnte bhí éime go húntaach ó thaobh an sicólaíocht ach níor luigh sé an focail. I'd say beidir gur léigh sé cúpla leabhar an ábhar sin. But look, mar grúpa bhí mar lán le spread, bhí an sim th bar, agus just bhí an macáinte going, bhí mar gléir iarraidh feabhsaíanamh agus gach uile bhliain. Ag dul isteach íon clé, I think bhí mar ní dul an gcrabh mar anna compórdaach, cos meas an gcraibh roinn brú buinteach leis an 3 in a row, agus ní rá mar taithí leis an brú sin. Meas an gcraibh clé ar bar going, bhí taispántas úntaach going, agus é sin ráite, bhí roinn deisna ag méo go háirt teach an clé agus ní fuair siad na deisna sin bhí ár cúla go húntaach ag brise síos an imirt. Agus I think dairí an clé nuair a fuair mar an cicéiricha. Bhíos freagrach leat na Ceannais éiricha agus na Ceannais éir agus bhís rinne mé anna cuid cleachta so sin an áiteanna hagan an muín. Ní léon kind of room faoi, it's just caiig tú an cleachta dhéanamh agus an technique agus an próisis céine a bheith agat. Cosúla gáil fia, nílam có compórdaach leis an gáil fós, but tá sin an dúchláin os mo cóir. Rinne na cúla anna job, de an á, déanann siad anna job. Agus thosaigh sé le léon hart cool agus rinne bríosteach
job úntach córa, cumáid sí córa ciún agus bhí sé sa léir go raibh córa ag éirí kind of crosach nó bhí sé ní raibh sé fáinach. Just fearr go húntaach ó héin go dtí a chuide agus freisin na ónadí a tháinig isteach. So is deas a bheith in an dul fécinn siar agus in an rá, bhí an clé is fearr sa bhliain in san Craobh nuair bhí an na méid daoine is mó ag fécinn ar. Bhí an léróid ag leor amach maitheann agus chunig sé méid stig. Agus measc go raibh cailí nua ag cumáid súdarm agus beidir botúna sin. Agus I brab na súl fór an léróid agus thóg mé an deis agus formar an cúil agus den bhí barna beidir 2 pointe an fóra agus bhí sé dechar mé ó teachtar neis in íag sin. Is rud úntaach an deis réamach I Páirc an Corcaigh agus na mílte daoine ag scradíil agus ag fécindaring agus thug sé sais muín doing. Bhíos lán go bhórdaach leis, bhí na cailíní ag maga fuamach. I definitely embraced it massam agus Thuigeamar go raibh like for an úntaach againn agus Craobh an kind of an star a ahrú agus bhí mar freagracht don méid sin. But yeah, bhí scéalmíní orm agus going ag an ón chéine. Bhí mar lán go bhórdaach leis agus bhí mar ag tnú na léinnta móra agus sin an rud nuair atá tú tar éis aireas, tám tar éis aireas agus sin na rudaí bhreamún, na léinnta móra agus na scéalmíní agus an prep agus rudaí mar sin agus seach le na cailíní teach le chéile. Yeah, I mean, fun to anna cuid agus sin táhachtach agus I think focail amháin á resilience agus a bheith an dailá lena drorudaí agus cumáid agna bhfuil go gcaithfidh na droléonnta a bheith go chun a bheith in an tainmh bhaint as na dealaonnta agus an gcomparáid sin a bheith agat.